1 OP3. Kalau modal sedikit itu cari momen yang pas, jangan asal OP, oke? Indikatornya sama, pakai indikator Kimaku Kinko Hayo, indikator dia ada ya, Kimaku Kinko Hayo dan secara parabolik ini cuma 2 aja saya pakai indikatornya. Modal yang saya gunakan kemarin itu masih sisa 71.000. Kita coba saja kita profit atau enggak ya. 71.000 ini akan menjadi berapa? Oke, simak baik-baik dan dengarkan penjelasan saya dengan baik. Oke, check it out. Wah, telat tadi. Oh, just aduh, telat bosku, karena saya mengambil cas laptop dulu. Telat maaf gak berisik di sini baru hujan. Ngopi dulu, ngopi. Bagus tadi banyak. Kalau modalnya dikit cuma 71 ini kita harus kecil-kecil saja. Aduh. Kita opennya kecil-kecil, yang paling kecil saja. Kita bisa kompensasi cuma 1 kali nih. Maksudnya kalau close 1 kali kita klik 2 kali aja, itu aja, jangan 42 ntar habis. Bidding lagi, naik lagi, kita turun drastis. Oh, profit, alhamdulillah kita dikasih profit. Ya, kita profit ya, profit. Bentar, kita lihat. Ada yang ramai kayak apa? Masih turun. Modal standar harus hati-hati OP-nya, lihat momen yang bagus baru di OP, jangan asal-asal. Kalau modalnya lebih dari
1 juta. Itu baru ini baru menghilang. Ini ke bawah panjang paraboliknya menghilang merah, dan ini yang hijau panjang ke bawah. Coba kita lihat profit, dan kalau nggak profit kita langsung kompensasi kedua, karena ini baru biasanya kalau baru hilang itu hijau, tapi nggak tahu juga, lihat dan bentar habis hijau baru dia langsung merah candlenya. Oke, kita siap-siap. Tuh, lemot. Sinyalnya jelek karena hujan di sini. Turun. Naik gimana ini? Duh, nggak jelas. Wih, turun. Oke, profit. Kita dikasih profit, alhamdulillah. Nah, profit ya, alhamdulillah ya, jadi 100.000. Oke, tadikan loss. Pertama loss. Alhamdulillah, transaksi hari ini loss 1, P3. Kalau modal sedikit itu cari momen yang pas, jangan asal OP. Oke? Kita lihat yang 5 menit. Dan dia ke bawah tadi. Dia mau menang ke atas lagi. Doji. Kasih ke bawah sebenarnya. Kita lihat. Mau panjang. Karena dia udah di area support, dia mau naik lagi sampai sini, mungkin sampai sini lah, resistor, kita turun lagi sini, lihat resistor lagi, resistor pertama, resistor kedua. Kalau ini tembus dari sini berarti dia mau naik ke sini, resistor ini. Semoga penjelasan saya jelas ya. Sini baru aja bisa. Panjang paling. Aduh. Ada suara motor, ada suara hujan, angin. Gak apa-apa lah, ntar suara saya aku gedein biar jelas. Saya ngomongnya penjelasannya biar jelas. Kenapa saya berani OP ke bawah? Karena ini panjang, 1 kali lagi yang panjang dia, kan ini standar, maksudnya garis ternyata, tapi nggak tahu juga ini buat dodging juga nggak tahu, tapi insya Allah ini bisa turun sih sebenarnya, karena saya telat ini OP-nya. Oke, cara kulitnya juga ini
bawah dia. Tapi ini paraboliknya yang kedua, titik pertama, titik kedua dia merah, ini juga dia merah. Tapi sampai dulu, lihat momen aja, karena saldonya kecil, jangan asal OP, oke? Kalau saldo gede berani langsung OP, karena ya kompensasinya panjang. Ini kompensasinya cuma dikit, jadi nggak berani langsung OP. Kita lihat momen aja. Naik lagi, ini hijaunya tadi kan turun sedikit, lanjut lagi, bisnya rata, dia naik balik. Ini nggak tahu dia bisa turun dari doji juga nggak tahu, tapi prediksi saya naik hijau. Kan hijau kan panjang dia. Kalau ini ada lagi berani OP turun, aduh telat lagi. Lanjut lagi, garisnya lurus, tapi nggak tahu juga dia mau kesini, mau lanjutin dari sini ntar turun, nggak tahu, tapi saya prediksinya turun ini, karena yang hijau panjang dari bawah ke tengah sini. Kita lihat saja profit atau enggak. Kalau nggak profit ya udah, kita kompensasi 2 kali. Sliding ini. Oke, terima kasih dikasih profit. Oke, profit ya, saya kasih profit ya, tak bisa tambah. Sebenarnya saya mau kasih tahu kalian untuk main di turnamen delivery. Sebenarnya mau saya rekam tadi, tapi saldo saya masih 71.000 kan loh, lumayan buat main, dan buat teman-teman pemula saldo kecil jangan takut, mainnya cuma yang kecil-kecil juga. Tapi pas di OP pas di market yang lagi pas kayak gini tadi loh, saya OP gitu loh. Jelas kan penjelasan saya? Ngerti nggak? Kalau nggak ngerti, komen di bawah video ini, keluhan Anda apa, ntar insya Allah saya akan balas. Oke? Kita lanjut lagi, lihat prediksi kayak apa. Kita lihat yang 5 menit. Luas sih sebenarnya. Kita lihat dulu, jangan keburu-buru, santai, trading itu santai.
Ah, salah. Ininya ke atas. Tuh sih apa namanya? Sinyalnya nggak jelas. Lihat lagi ya. Kalau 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 lolos ya kita kompensasi aja. Tuh, ini ke atas. Nggak tahu tadi kan yang apa namanya, yang 5 menit kan hitungnya turun. Bukan, parkir dia ke atas. Aduh. Naik lagi dia. Ya kompensasi. Lah malah turun. Gimana sih market ini? Udah nggak jelas marketnya. Dua kali saja tadi. Aduh. Nggak jelas marketnya. Nah, kompensasi 2 kali sebenarnya tadi. Salah kita. Sinyalnya jelek banget sih. Sinyalnya apa jelek. Ininya nggak berfungsi sama sekali. Anjir. Saya ambil 5 menit. Iya. Saya mau all in sebenarnya tadi, tapi ragu-ragu. Mau nggak kasih semua. Ini kan udah doji 2. Kalau ini kan naik lagi ya lolos kita. Ini kayaknya enggak sih. Yang 5 menit itu udah turun dia. Karena ada doji hijau 2. Satu kecil, yang duanya sedikit besar.
Dia bermain-main di tengah. Oh, sinyalnya yang jeleknya. Diam lalu dia langsung naik drastis. Berhujan, jadi sliding kan, kemakan jadinya kemakan. Tuh sinyalnya ah. Malah ke atas lagi ya. Ya, malah ke atas. Makan lagi nih. Nice. Nah, atau market ini. Lucu banget. Turun. Ada. Makan. Enggak masuk akal. Enggak masuk akal. Doji terus. Aduh, malah semuanya. Menit satu malah semuanya. Turun. Masuk banyak udah mau dimakan lagi. Keterlaluan. Oke, profit. Kembali lagi ke 70. Profit. Jangan dulu. Ini mau naik.
rekornya panjang yang merah. Ini target sampai 100 saja, tadi kan 100 lebih sebenarnya. Target sampai 100 saja ini. Durasinya juga mudah panjang. Alah, saya telat lagi. Makan lagi nih. Makan benarnya. Heran saya. Lucu banget. Aduh. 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 Panjang. Nah, semuanya habis. Malah turun panjang. Aduh. Udah habis ini. Marketnya lucu banget nih, barangnya cepat, naiknya pelan-pelan. Tuh. Aduh. Naik. Kebakar. Sangat amat. Market.